Ɛ ner malä kɛ nhiam kä nɛy diaal tin kɔn a ba ŋä liŋ ɛn täämɛ, ɣän nyimanɛ ni Mɛri Yaŋ Dɔw Pal mi luɔ̱n ɛ ɣöö bä bä raar ɛ täämɛ tɛkɛ lär tɔt ɛ go̱o̱rä bä lar kɔn. Kä liɛmɛ nɛy diaal tin kɔn ɛ ci ben gua̱a̱th ɛmɔ wä lɔ̱ŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɔ bia tekɛ li̱eŋ kɛ tin kɔn ɛ ben ɛ täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär ɛ nhiam ɛn go̱o̱rä ɣöö bä lar kɔn ɛ mi ci ji̱ nɛn ɛ tin kɔn rɛy wec kä Juba South Sudan ti kualɛ cɔl i̱ ji̱ kuey Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ ri̱i̱r ɛlɔ̱ŋ. Kä ta̱a̱ nan tekɛ kä kɛ rɛy dolä ciɛ rɛy lo̱w nan te naath tekɛ thi̱n nɛmɛ go̱rɛ li̱eŋ mɛ gɔaa kä yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal nɛy tin naath ciɛ Jinubin diaal kɔn la li̱eŋ kɛ thoŋ nɛn tin naath bä gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Nɛmɛ meeting mi ca dol kɛ wä naath kä ɔn cäŋ kä kɛl ɔ ruɔ̱n nɔ ku la cäŋ kä bäkɛl kä pay in wäl päthni mi luɔ̱n i̱ ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ma bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Dol in ca dol ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ jac ciɛ kua̱r lo̱ŋni. Tin kɔn luɔk kɛ naath a kɛn cikɛ wä nhiam wär mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit pan kɛ cäŋ kä ŋuan kä pay in wäl päthni cikɛ tekɛ meeting kɛ jɛ kä min ca wä dol kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɔn canɛ rɔ cap cap cual pey kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ kumɛ ti kɔn go̱r kɔn ɛ banɛ nɛy ti̱ti̱ banɛ kɛ yiɛn. Ruac nan ca lat ɛ kɛn ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ci kɛn kuäär jiök kɔn ɛn tämɛ min canɛ lät kärɔɔdan nan ɛn canɛ nöŋ ɛn ɣöö tɛkɛ nɛy ti ca nöŋ. Ti ba nɛy ti̱ti̱ ba kä ben gɔ̱a̱ny ɛ kɛn rɛy wec kä Juba South Sudan ɛ duer kɛl mi di̱i̱t rɛy dueeri diaal kɔn ɛ lät kɔn kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ɛn tämɛ kɛn tin diaal kɔn ɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ bä jɔɔc ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi nyuɔth jɛ ɣöö dee gar dee kɛ la̱th kä thi̱n ji̱n thi̱n. Ci kɛn diaal cikɛ duɔl ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca kuäär ca jiɔk kɛn ɣöö min canɛ cap rɔ̱ɔ̱dan ɣöö canɛ nɛy ti̱ti̱ canɛ kɛ jɛ rɛy wec kä Juba South Sudan canɛ dee nööŋ nɛy ti rɛy wec. Tin kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan kɔn dee ni jiɛɛn a banɛ wänɛ piny ciëëni rɛy nɛn ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri kɔn nɛy ti kɔn luɔk kɛ kɛ Nuääri. Dee na jiɛn dee na wänɛ piny ciëëni kä nɛy ti kɔn dee nööŋ kä ro̱ŋ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn dee kɛ ben dee nɛy ti̱ti̱ bɛ gɔ̱a̱ny ɛ kɛn kä nɛy ti kula commissioners. Dho̱ri da̱ŋ rɛw tëë kɔn tëë tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn ko̱ min yian kɛn naath ɛ duun dhɔaar mi cär kɛ i̱ Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Mi luɔ̱n ɣöö nɛmɛ ɣöö canɛ naath canɛ kä jɛ rɛy wec kä Juba South Sudan cɛ la buar mi ci dee lɔ̱ŋ kä cɛ la puɔ̱i. Min dɔ̱ŋdiɛn ca nyɔk kɛ nööŋ kuäär ni Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn. Ca nyɔk kɛ mi jiök ɛ jɛ kɛn ɣöö ruac nan ca lat ɛ Riek Machar cɛ wi̱cdɛ ni diaal cɛ yɛ piɛm thi̱n kɛ ɣöö gat Machar ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ruac ɛ cɛ lar kɛ. Mëëdan ɛ cɛ ruac cɛ kä jiök gɔaa ɣöö kɔɔt ɛmɛ ciɛ gua̱a̱th lo̱o̱ luk yɛn ɛ thi̱n ɛ cä yɛ ŋic kɛ kui̱ kä ɣöö ŋän ciɛ ŋä ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee luk ɛ kɔɔt ɛmɛ. Min nhiam ŋän nööŋ kɛ ŋä mëëdan kɛ mal rɛy wec kä South Sudan kɛn ɛ tëë kɔn nööŋ ŋä kɛn kɛ mal rɛy wec kä South Sudan mi tɛɛk kɛ mi cä dui̱r. Kɛ kɛn ro̱ŋ ɛ ɣöö dee nyuur nhiamdiɛn kä dee ŋä lo̱o̱k kɛn. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn rɛw dee ɣöö ɣän puɔ̱nydä ŋuɔ̱tdä ŋän kuäär ta̱a̱ kɛ buɔ̱m cikɛ kɛn yɛn ɛ kɔn dee yɛn ɛ lo̱o̱k. Luni ɣöö nɛmɛ cɛ ji̱thdiɛn cɛ jɛ riɛl ɛlɔ̱ŋ min kualɛ nööŋ ɛn go̱o̱rä ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn täämɛ ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ga̱a̱r gua̱thni diaal kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Min ca lat ɛ kɛn ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ ben ku la ji̱ luɔ̱k kua̱r luɔ̱kni. Cikɛ wä kä jɛ ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ kɛ nhiam ɛ ɣöö cikɛ wä kɛ ruac in ca la̱r kuäärä kɛn ca jiök kɔn canɛ pëël kä tin diaal tin kɔn thilɛ mi jɔɔc ɛn täämɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee ga̱r i̱ dee kä yiɛn kä jɛ ciɛ dee kɛ wä kä thi̱n ji̱n. Ɛn täämɛ kɔn na nɛy tëë kɔn tëë ca kɔn ka̱m idea mɛ ciɛ nɛy tëë kɔn dee lar kä jɛ kɛn bä yɛ go̱r nɛy tin kɔn ba na bä gɔ̱a̱ny ɛ kɛn. Rɛy wec rɛy dhɔaaran kä gaat Nuäär ti kɔn cɔal kɛ Nuäär wäw cɛ bä jɔɔc ɣöö wur mi cɔal kɛ Peter Lam Both ram kɛl mi tekɛ tet kä kɛn ti diaal ɛ ti kä jɛ ram ɛ wä na wä kä thol. Cɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ jiök ɣöö nɛnɛ ɣän puɔ̱nydä ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi go̱r kɔn nɛy tin kɔn ɛ ba wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col ba jɛ gɔ̱a̱ny ɛ kɛn. Tëëkɛ gaat ti la gaat Nathɛr ti bi nööŋ gua̱th nan tekɛ thi̱n riɛkdä ɣöö thilɛ ŋä yio̱w. Ci wur mi cɔal i̱ Bol Mel cɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Peter Lam Both cɛ support financially cɛ moc kɛ yio̱w. Cɛ tha̱a̱ŋ yio̱w ni cɛ kɛ wä ka̱m mi tuek tuek tëë nɛn yɛn kɛ tëë cuŋ cäŋ ɛ dan tëë la̱rä yɛ ɣöö kɛn diaal kɛ wa̱a̱n ti la tekɛ kɔnyɛ kɔnyɛ. Cɛ wä kä ji̱ kɔnyɛ kɔnyɛ tin cɛ jiɛckiɛn cɛ kɛ tuek kɛ yio̱w cieni jɛn cɛ wä duɔl kɛ kɛ. Cɛ kɛ jiök bia kɛ wanɛ wur mi cɔal kɛ i̱ dho̱o̱l mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col kɛnɛ Riek Machar wanɛ jɛn na yio̱w thi̱n. Mëë cɛ yio̱w cɛ kɛ wä thöp ɛn täämɛ nɛmɛ cɛ bä jɔɔc kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ luɔ̱k ca bɛ jiɛ waak yɛ buar ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Mi luni ɣöö ci pëël liaar ɛ nyɔk kɛ mat kä tëë nhiam tëë kɔn dee ca gɔ̱r ɛ Cië Bol Mel kɛ ɣöö ti luɔ̱k kɛ Gat Machar ɛn walɛ. Kɛ ti bä kä kuäär kɔt mi cɔal kɛ Cië Bol Mel kɛnɛ nɛɛkɛ tin diaal ti kɔn. Ɛn nɛmɛ cɛ rɔ nyɔk kɛ mat thi̱n ɛn ɣöö ci Lam Both cɛ buar cɛ top up rɛy wec kä South Sudan ca tuek tuek wä nööŋ ci ruac ɛmɛ cɛ ben kä cɛ jɔɔc ɛn täämɛ kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ ca kuäär wä jiök ɣöö kɛ luk ɛnɛn la luk kɛ naath kɛ ta̱a̱ kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Jɛn puɔ̱nydɛ dee kɔn a wä nööŋ kä nɛy tin kɔn a ro̱ŋ kɛ ɣöö dee bɛ ben a walɛ dee wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar dee kɛ gɔ̱a̱ny ɛ kɛn kɛ commissioner dho̱ri da̱ŋ rɛw. Tëë kɔn tëë tɛ̈r kä ko̱r duun Nathɛr kɛnɛ duun dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Wulaŋ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ga̱a̱r cɛ kɛ jakä ɣöö cikɛ ga̱a̱r pan yɛ dee riɛ bath dee dɔ̱a̱r la lar kɛ nɛ Yecu Kritho. Mi luɔ̱ni ɣöö ɛn täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ jiɛɛn rɛy duɔladiɛn ɛ pan. Bi la ruac ɛ ca lat ɛ kuäär ni Gat Machar ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mëëdan guɛy kɛ jɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Riek Machar mi ɣöö ruac. Jɛn bi pan nɛk ni jɛn gua̱n an tɛthin kɔ ca yiɛn. Mëë ca kɔt in wä nɛn ala ɣöö jɛn cɛ la gua̱c ciööni. Jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ puɔ̱i kä cikɛ dual. Gua̱a̱th mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ ca kuääriɛn ca wä jiɔk kɛn ɛ ɣöö kɔn diaal canɛ pëël. Ruac ɛmɛ banɛ leŋ wä kulɛ lɛl. Ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ cikɛ but tin pan kɛ thiaŋ kä jɛn thilɛ mi ca conclude kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ South Sudan tin go̱r kä jɛ kɛn. Kualɛ bä raar kɛ kui̱ kä mɔ ruɔ̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Kɔn panɛ jɛ canɛ jɛ diw ciɛ ci kɔn guic ɣöö dɔ̱ŋ dee ŋuɔ̱n jɛ bi na bikɛ wä direct bikɛ wä luaak. Ɛn tämɛ dɔ̱ŋ bɛ jɔɔc ɣöö ci na cikɛ bi wä luaak. Kä jɛn bä mi wee wä kään bä la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ ɣöö kɛn cikɛ thil mi la̱t kɛ ci ja̱c ɛ la̱r jɛ ɛn kuäär ɛn ɣöö kɔn cɛ wi̱cda cɛ gäi kɛ min bi nɛy ɛ la̱t kɛ ɣöö dup diaal tin kɔn in dee yiɛn ɛ nɛy ti̱ti̱. Kɛn diaal cikɛ thil kä kɛ ta̱a̱ nan guɛy kɛ kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ciɛ kɛ ta̱a̱ la yiɛn kɛn ŋuɔ̱t tɛ warɛgak mi la go̱rkɛ. Warɛgak ɛmɔ la ka̱m kɛ jɛ raar kɛ kui̱ kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ba kulɛ la riɛŋ ŋa̱ mɛ cakɛ jɛ luk kɛ ni̱n ɛ ti̱nɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛy dueeri cuɔp kɛ dhieec ciɛ ŋuan ti ro̱ŋ kɛ jɛ kɛ wä jɛn derɛ wä kä jɛn ci nɛy kɛ jɛ kän tɔ̱tɔ̱ kɛ ti la go̱rkɛ wä jɛn pua̱nykiɛn bikɛ la ti clear. Ti ba ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ wä raan mɛ nɛn kä jɛ mɔ jɛn puɔ̱nydɛ ram mi la yiɛn kɛ nɛy diaal ciɛ ram mi yiɛn kɛ ram kɛl. Raan nɛni diaal kɛ ta̱a̱ nɛni kɔn ci cop kɛ ɣöö kɛn cikɛ tekɛ wec mi tekɛ kumɛ. Kɛn go̱rkɛ jɛ gɔaa puc ɣöö dee tekɛ mi bum mi dee gɔ̱a̱r jɔk wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na ci wi̱cdiɛn wä ga̱a̱r gua̱a̱th ni kɛn diaal thiaŋ ɛ kuääriɛn kɛnɛ nɛɛkɛ diaal kɔn la ɣɔam kɛ jɛ pila Peter Lamboth ci waan wä ka̱m raar kä kɔnyɛ kɔnyɛ. Kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ tëë diaal tëë kɔn kɛn diaal ci jia̱ckiɛn wä niɔp ɛn pan thilɛ ji̱c mi cɛ tuey kɛ laat cini tin kɔn go̱rkɛ kɛnɛ ɣöö dee wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col dee kɛ la kä thi̱jiɛn kɛ duaaliɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ gɔaa kɛn kɛ kua̱r Jinub Sudan. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛn pan cɛ kɛ wä jakä wä cɛ kɛ luɔc jɔk ruac ɛ ca ben latdɛ kɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni ɛ wa kɛn cɛ wä daak däär. Känɛ tuak ɛn kuɔ̱n ɛ pan ɛ ca wä thal kɛ kɛn kä J1 ɛn nɛmɛ ɛ duɔl ma duɔl kɛ dhɔr kua̱r pan. Dhɔr wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mäni mëë ci thia̱k ni ɣöö jɛn cieŋ kuäär kɛ jiök kɛ yɛn a kuɛ loc jɔw ala ɣöö duɔl jaa thi̱n bän täämɛ. A jɛn kuɛ la liɛŋ mi wä run a ɣöö tekɛ dee meni ti kɔn dua̱ckɛ kä J1. Ca dee meni lɛni duäc ciek kɛ dee meni tëë thiaŋ yɛn i̱ kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan. Ca dee meni lɛni duäc min go̱rkɛ ni wä dee dee meni duäc kɛ jɛ mi nan go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱m mi bɛ tekɛ mi ba kap ni duɔ̱ɔ̱r nhial kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ ko̱r. Go̱rkɛ ko̱r kɛ rɛy wec kä Jinub Sudan ɛ ɣöö dee ko̱r rɛy yot te thi̱n dee cu wec ca kɔt ca riɛt ɛ nuääri. Ce̱tkɛ mëë ciaŋ ŋa̱c thiaŋ ɛ ɣöö ca kac kac ɛ ɣöö mec tëë thiaŋ tëë wiee thiaŋ kä thi̱n i̱ mi nan ɛ te kam. Duel Kuɔth 7 day mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ban kac kac ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ɛ kɛ nuäär la, lakin ɛ kac. Go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱m ɛ ba lar jɛ ɣöö nuääri kɛn ɛ riɛr kɛ kɔt ɛ kɛn ɛ kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ te Riek Machar tëëkɛ duer. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn te piny kä te ci wee piŋ in kä kɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ka̱r rɛy duɔl ɛ dɔ̱ŋ ba wä go̱ri jɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn ba nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ jɛ nɛɛkiɛn kɔn kula ja̱c. Ɛn ɣöö yɛn ŋot ɛ kɛ mi ba cak cak dɔ̱diɛn ba wä ca lakin cɛ jɔɔc ɛ jɔɔc kä ca la̱r kɛ ɛ ja̱c ɛn ɣöö kɔn canɛ pëël kä tin diaal lat kɔn kɛ. Ɛn ɣöö jɛn i̱ tɛɛk kɛ nɛy ti canɛ nööŋ ti la eye witness tin kɔn ɛ ba nɛy ti̱ti̱ ba kɛ ben guanyä kɛn kɛn canɛ pëël thi̱n. Ruac ɛmɔ ca la̱r jiɛn kuäär kä kɛn diaal cikɛ nyuur kɛ jɔkdiɛn cikɛ lɛ nyuur kɛ nyin nyuurädiɛn la nyuur kɛ na. But cikɛ nyuur kɛ jɔkdiɛn nyuur kɛ kɛ bumdiɛn kɛn diaal. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca jiäk kɛn ɣöö ci ɣöö ɛ danɛ ca guic ca kɔc ɛ kɛn mɛ ca moc kɛ ro̱l ɛ jɛn cɛ tiath. Ɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nan tämɛ ŋa̱c ɛ jɛ kä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱n te yɛn thi̱n ɛ ɣöö kɛn tin diaal ɛ kɔn ɛ ca ko̱m ko̱m kɛn kɛ kui̱ gan tin kɔn ɛ cɔal kɛ gan nuɔ̱r dee moc kɛ riɛk cikɛ pëël. Ca lar ɛ kɛn ca lar kuääriɛn ɛ ɣöö kɔn canɛ pëël kä kɛn ti diaal ɛ ciek kɛ kɛn ti̱ti̱. But thilɛ kɔ decision mi bakɔ mɛk kɛn a ga̱rkɛ. I̱ run der la jɛn thuɔ̱k kä duɔ̱r but cɛ bi thuɔ̱ɔ̱ŋ thuɔ̱k bi thuɔ̱k kä jɛ ma banɛ wä nyɔk kɛ mi jiɛk kɛ jɛ yɔɔk kɛ ruany ti kɔn lat kɛn täämɛ. Ma ti ruac thokdan ɛ kɛn ka rɛy meeting ɛ mi tekɛ thi̱n mi wä run. Kɛɛl kɛ jɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit plus kɛn i̱ ti kɔn kualɛ cɔl i̱ jac tin go̱rkɛ jɛ ɣöö wä kɛn ti kɔ̱kiɛn ti ba nyɔk kɛ ma ba cak ba kɛ lɛl thilɛ mi lat kɛ ɛ bik te piny. Kɛn tin diaal kɔn lat kɛ la bä kɛ raar ni a kä kɛ kuaap dee lɛ ben kä yɛ yɛn i̱ ti naath ciɛ ni ti kɔn cɔal kɛ Jinub rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö kɛn min ca declare kɛn. Kɛn ni tin diaal kɔn rɛy wec go̱rkɛ ni ko̱rɛ kɛn. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö yɛn i̱ ti kɔn te rɛy wec ti la Jinubin gua̱n diaal kɔn tin go̱r yɛn i̱ mal rɛy wec kä South Sudan. Ba ba raar ce̱tkɛ mɛ cä ba raar kä yɛ pan kä jiɔ yɛ ɣöö ka bɛ ko̱r cuɔ̱ŋ. Ka bɛ ko̱r cuɔ̱ŋ gua̱n an te yɛn thi̱n amäni ɣöö jɛn cɛ päl raar kä kɛn i̱ ti kɔn rɛy wec kä Juba South Sudan ɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä yɛ. Kɛ ɣöö kɛn ca ŋa̱c ɣöö cikɛ pëël kä jɛn puɔ̱nydɛn ɣöö ci naath cikɛ pëël bɛ kua̱r tin kɔn in dual kɛ kɛ bɛ kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ luny raar. Kä lunydiɛn raar jɛn puɔ̱nykiɛn bikɛ jiɛn kä power. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛn ɛ kulɛ tekɛ cap kä wur mi cɔal kɛ i̱ Lamboth. Min ciw ciw wun ɛn la yiɛn ji̱ dɛ kɛ ga̱c ɛn go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ba moc kɛ gua̱a̱th ciɛ ba nyɔk kɛ luɔc jɛ wɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Cɛ jiök ŋän ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bä na wä nööŋ ti ba wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Bä kɛ wä nööŋ yɛn ji̱ käny diaal ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Nasir kɛnɛ Wulaŋ County. Ɛn gatdä nanɛ ku capɛ mɛ cäp liɛŋɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Peter Lamboth. A jɛn ram kɛl ɛ dan ɛ lät mi ciek kɔn kä jɛ ram mi ca moc kɛ yio̱w wa yɛ tha̱a̱ŋkiɛn wä muɔ̱n jiɛp cɛ tha̱a̱ŋkiɛn wä ka̱m tuep tuep ti kɔn ca ruet. Ɛ cin rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Kɔnya Kɔnya ti la cieŋ kä dhieŋ kiɛ kam ni naath tin kɔn la kual kɛ yio̱w nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛnɛ yio̱w ja̱a̱ni. Kɛ cieŋ dɔlari tin kɔn la cany kɛ dɔlari kɛn. Mi luni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn nɛ kɛ tëë kɔn nɛ cɛ cuɔ wä jiɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ kɛn ca nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ la ɣöö ci plan wurɛ mi cɔal kɛ Lamboth kɛnɛ Bol Mel cɛ lɛni pet. Cuarɛ jɛ pär rɛy ɣöö Bol Mel cɛ jiɛn rɛy wec kä South Sudan tämɛ cɛ wä kä Museveni rɛy wec Museveni ja̱a̱ rɛy wec Museveni. Luni wä kuec kɛ min wee kɛ jɛ mi wa nyɔn ni jɛ kɛ mi wa thany ni yio̱w, wa thany ni mäc tin kɔn bikɛ bo̱k kɛ kä gua̱thni diaal kɔn bikɛ bo̱k thi̱n ciɛ kɛ min tɛkɛ counties da̱rɛ wä tiɛc ca mention na. Dhɔr kɛl rɛy dho̱ri diaal tin kɔn go̱r kɛ lɔ̱ŋ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County rɛy Lɔɔkä. Nyirol County rɛy Lɔɔkä ɣöö bɛ kään ala ɣöö thilɛ rɛydun dɔw may mi dɔp mi ca naŋ a Bol Mel. Rɛy ni̱n tiɛ benä jɛn bɛ pa̱ŋ ni määth. Kä mi wɛ wä kään cɛ wee thi̱n bɛ cua ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö ba riɛkdun kɔn woc rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Yi Jonglei State ku la kuäärɛ. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ cɛ jiɛn tämɛ puɔ̱nynɛ kuäär cieni cɛ wä gua̱a̱c cieni mi la wa cien thany thi̱n. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn tekɛ thi̱n kä jɛn nan ba kɔn nöŋ yɛ kɛn nhiam kä ruac nan bi ben ɛn walɛ ɣöö meeting ɛn ca dolɛ kɛn iti̱ti̱. Ci kɛn la rɔ̱diɛn ɛ jɔc ɛ ɣöö canɛ pel kä tin diaal kɔn ɛ wek ɛ kɔn amäni eyewitness tin kɔn ca nöŋ kɔn ba cɛ lɛni pel kɛ kɔn kɛ ɣöö kɔn luk kɔn nɛy ti la kuäär wec mi luɔ̱n ɣöö kä tin diaal kɔn ɛ lat kɛ canɛ dee wä nööŋ ni caap tin jiäk kɔn kɛ niɛr ɛ wec kä Juba. Ɛn ɣöö yɛn nɛy tëë diaal dee kɔn lat yɛn ɛ wakä lor kä Nasir kuɛ confirm today ɛn ɣöö jɛn cakɛ jek rɛy wec kä Nasir kɛn bɛ cikɛ caap Nasir. Ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ ɣöö kä ji̱ jiɛɛn diaal kɔn cuŋ ɛ cɛ deny inɛ. Thilɛ ram mi te ji̱ kä Nasir County kɛ ɣöö ji̱ Nasir diaal kɛn cakɛ juɔc dɔɔr rɛy dho̱rikiɛn. Tekɛ kɛ run naŋ rɛw cuŋä kɛ ko̱r kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛn diaal ka dɔaari kɛɛl kɛ gaatkiɛn thilɛ ram mi dee ji̱ dee cop ɛn gua̱a̱th jiɛɛn nɛnɛ ti kɔn. Kɛn ti kɔn kɛ jiöök Nasir tin kɔn te rɛy wec. Tin ci kulɛ te kɛɛl kɛ gat gua̱a̱ndiɛn i̱ Lamboth. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛ kɛn ɛ jɛn jiäk kɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca wee kɔn canɛ rɔ moc kɛ buar thi̱n ala ɣöö kɛn ci kɛn ti mɛmɔ ci kɛn ɛ lar meeting diɛn ɛmɔ cɛ däk piny pan kä thilɛ conclusion mi ca mat ɛ kɛn lakin ka dolan tämɛ te rɛy thokdanɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö ɛ kɛɛl kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn ti kɔn ɛ ca lat ɛn walɛ pila ruac yɛ danɛ ca lat ɛ gat Macar kä kɛn diaal cɛ wi̱diɛn cɛ jɛ gäi. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mëëdan diɛw kɛ jɛ gɔaa ɣöö dee wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar dee bɛ ben ɛ jɛn la ɣöö derɛ surrender nhiamdiɛn ciɛ derɛ panic dee dual ɛ jɛn. Kɛ ɣöö cikɛ ruac kɛ kuäär mi la kuäär wec kɛn pua̱nykiɛn cɛ wi̱diɛn cɛ kɛ gäi ɛlɔ̱ŋ. Guic kɛn ɛ ɣöö kɛn ba cäp i̱di mi ciek ɣɔn ɛ ɣöö ba capdɛ cäp i̱di ɛn ruac mi ciek ɣɔn ɛ kɔ ci Riek Machar cɛ kɔt cɛ lo̱. Cɛ kɛ jiök ɣöö cä kɔɔdun cä yɛ ŋic ŋän mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä i̱ ba ŋä lo̱ ba ŋä lo̱ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ international communities ciek kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ East Africa. Bila nɛy tiɛt diaal dee kɔn nɔŋ ŋä kɛn ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ ba ŋä lo̱ kɛn. Kɛn pua̱nykiɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ kɛ jak kɛ nyuur kɛ kɛ jɔkdiɛn kɛ bumdiɛn. A ci ma wuɔth kɛn ciɛ nyin nyuurädiɛn kɔn ci Kuoth a ka̱m kɛ. Ruac ɛmɔ jɛn an tekɛ thi̱n tämɛ kɛ yom la̱t ɛ walɛ mɛ but kɛ thi̱n mɔ bi tuɔɔk ɣöö run yɛn nɛy tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca naath jɛ kä raar ɛ kɛn ɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ bɛ lɔc naath bɛ kulɛ waŋ. A jɛn ɛ te dee meni diaal ɛ kɔn in wi̱i̱ jɔk kä jɛ iwan lakin thiɛn ɛ di ca kä gamɛn ti walɛ ti bat tëë thiaŋ. Ca kac kac ɛ kɛn ni nɛy tin kɔn in ca wä käpi kɛ nuääri. Mi luɔ̱ni ɣöö cikɛ nuääri kɛn pua̱nykiɛn kɛ kɛn ɛ kiɛn ɛ kɔn dee ca ja̱ duŋdɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ bä dual ko̱ thilɛ nɛy kɔ̱kiɛn ca nɛmɛ ca gamɛ kɛn. Mi nhɔk yɛn ɛ. Ce̱tkɛ min thilɛ yɛ ko̱ri wän yɛn nɛy diaal ɛ ti. Kanɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ bia naŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɛn ɣöö kɛn. Mi cikɛ pel ba yi̱n go̱r ɛ ɣöö jɛn dee duɔ̱ɔ̱r dee lat ɛ kɛn kɛ ɣöö ba nɛy ti̱ti̱ ba kɛ näk kɛ ɣöö ɛmdiɛn go̱r kɛn jɛ ɣöö ba nɛy ti̱ti̱ ba kɛ moc kɛ riɛk ɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi la̱t kɛn jɛ kɛn jɛn käth kɛl ɛn ɛmɔ kä ti diaal ɛ kɔn ɛ ca lat ɛ kɛn. Ce̱tkɛ mëë canɛ jɛ ŋa̱c pan kä social media ɣöö te kɔn kɛ kuääran ciɛ general kɛl mi ci kac raar kä Kitgwang, SPLA Kitgwang ala duŋ wur mi cɔal kɛ Gatwec Duel. Cɛ jiɛn kɛ nɛɛkɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Duɔ̱ɔ̱p, cɔalɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam Ta̱a̱ŋ. Jɛn wa cɛ jiɛn kɛ dee mi 145, cɛ ben kä SPLA-IO piny wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ nɛy ti̱ti̱, kɛ nɛy ti ci jiɛn pan, ciɛ pan nɛ jɛ min dɔ̱ŋdiɛn ci kɔn diaal a ŋa̱c. Kä Nuer.tv känɛ bä raar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ ba nyɔk kɛ mi lar yɛ ɣöö ci wur mi cɔal kɛ General Simon Duɔ̱ɔ̱p Ta̱a̱ŋ, cɔalɛ Lam Ta̱a̱ŋ, sorry. Wur mi cɔal kɛ Simon Lam Ta̱a̱ŋ jɛn cɛ jiɛn kɛ dee mi 145 kä SPLA-IO Kitgwang kä cɛ ben kä SPLA min di̱t ku la duŋ Doctor Riek Machar. Mi luɔ̱ni ɣöö ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɛ ɣöö jɛn cɛ tuɔɔk ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni. Kɛ nɛy ti̱ti̱ ka rɛy duaar gua̱thnikiɛn diaal kɔn ɛ tekɛ thi̱n mi luɔ̱ni ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl ɛn ɛmɔ kɛnɛ nɛɛkɛ diaal kɔn ɛ cikɛ ben kɛɛl. Jiökɛ SPLA-IO biba nɛy diaal kɔn ɛ ca nɛmɛ ca jɔ̱ɔ̱ny kɛn ci nɛy diaal lo̱ckiɛn tɛɛth kɛ min cia la̱t. Kɛ nɛy ti diaal ɛ ti kɛ kɛ nɛy tɔ̱ kɛɛl tɔ̱ bi gua̱a̱th ben kɛ kɛn diaal bikɛ mat. Ruac ɛmɔ kɛɛl mi go̱o̱rɛ ɣöö dee nyɔk kɛ mi nööŋä raar kɛ kui̱ kä tëë diaal ti ti ɛn ɣöö jɛn min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ käm kɔn ɛ täämɛ. Kui̱ ruac dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Jonglei State. Min tuɔɔk rɛy dhɔaar kä Jonglei State tɛkɛ dup diaal ti ŋuan ti tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn kumɛ diɛn ɛn a pay puɔmɛ kɛn kɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ja̱a̱ni wa ci wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk ci kɛn warɛgak ca jɛ gɔ̱r ɛ kɛn kä ca lar nɛy ti kɔn ɛ kual ɛ cɔl i̱ ji̱ Jubɛ ɣöö kumɛ nɛmɛ jɛn ɛ kumɛ mi gaŋni caap kä jɛn ɛ wa bɛ tekɛ yio̱w. Nɔmɔ kuɛn a lɛ gäy ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ kumɛ mi ca ŋi̱i̱c mi te piny ni ɣän ci na kulɛ ben kɛ question thiec naath ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ca ŋi̱i̱c ni ɣän. Ciɛ kɛ nɛy ti kual a pay tuɔ̱nä kɛ ɣöö bikɛ ben kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Red Belt. Wa kɛn ca kɛ wee ba kɛ mat kä list nɛɛni tin kɔn te rɛy wec kä Jɔŋlei State kula kumɛ South Sudan. Mi luni ɣöö jɛn kɛn tin diaal kɔn lat kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni kɛn ɛn tämɛ jɔɔc jɛ ɣöö kɛn bikɛ ca̱a̱t kɛ thuɔ̱k ɣöö jɛn kɛ nɛɛkiɛn te piny ni ɣän. Duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca kulɛ go̱r ɣöö bɛ tekɛ thuɔ̱k bi jɔɔc thi̱n ɛ wa kɛ caap kä kɛ ŋuɛ̈tni. Ciɛ dee in bo̱o̱r kula duŋdiɛn kɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱ŋ buɔɔr. Tin kɔn i̱ dee na jɛ kä gaŋ a kɛn kula criminal ti la bet ti naŋ kɛ gaatkiɛn ɛ kɛn ciek kɛ nɛy tin kɔn i̱ kual a cɔl i̱ mɔr liɛn ti la ba gaatkiɛn bä naŋ. According ruac inan i̱ ca lat ɛ kɛn. Ɛ wa ci jɔw cɛ ben nhial kä wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth ci kɛn ɛ thöp ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö bikɛ tekɛ ma̱yɛ. Ku thiec na la ɣöö kɛn White Army kɛn gua̱thni diaal jɛn ba kɛ pɛy ciɛ tëëdi wec cɛ kua wecdiɛn ŋa nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛ nyɛ ruɔ̱p kärɔɔdiɛn. Ala ɣöö nɔmɔ cɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cɛ kɛ jak ɣöö cɛ ji̱thkiɛn cɛ kɛ di̱i̱r. Bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö puɔ̱nydɛ Red Belt ɛnan ciɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r Red Aban ca ben cɛ kuɔ ca go̱r jɛ ɣöö ba mi cɔl kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Jɛn ɛ Red Aban la guba i̱ man jɔwni. Ɛ jɛn ɛnan te thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö jɛn ka ku complain ɛ kɛn ɛ ti̱ti̱ ɛ ɣöö jɛn ba jɛ lat ɛ kɛn. Mɔ ruɔ̱n nɔ go̱rɛ jɛ gɔaa bi nɛy diaal ji̱thkiɛn pal piny rɛy warɛ mɛ kɛɛliw jɛn derɛ tuɔɔk ɣöö dee mi jiääk dee tuɔɔk kɛn. Bä ŋot kɛ mi la̱rä ni jɛ yɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn rɛy wec kä Juba cäŋ ci raan cäŋ ca raan yɔt gɔ̱ŋ rɔɔdu. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi ca raandu ca käm nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m kä yɛ kä kɛn kua̱r Jinubä Sudan ce̱tkɛ min ŋäc kɛn diaal ɛn tämɛ ɣöö kɛn mi cikɛ pel. Gua̱n nan tekɛ thi̱n kɛ kɛn kua̱r ti kɔn kɛ ɣöö cäŋ ɛ dan ɛ ca kɛ nɛn. Ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubiɛn ci wec kɛɛliw lɔcdɛ tɛth amäni kɛn bɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn gua̱n nan tekɛ thi̱n ɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ gul kɛ ca thiɛ kuäär kɛ nɛy ti kɔn tekɛ thi̱n gul kɛ la kua̱r Jinubä Sudan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ cɛ nan ɛ ɣöö kɛn dee mi jiääk dee lat ɛ kɛn liɛmɛ yɛn diaal ɛ nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubiɛn la li̱ŋ gua̱a̱th ma thil mi tuɔɔk kä yɛ. Gua̱a̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n mi ciakä liŋ dee mɛny ni wiaa 33 record ɛ jualkun amäni ɣöö ci duniɛn pɛn gua̱a̱th cɛ pɛn thi̱n. Ma bɛ pɛn gua̱a̱th wee thi̱n ɛ jɛn bi nɛy diaal bikɛ riet ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛn walɛ ɣöö bä rɔɔdɛ ku nyɔk kɛ ma gaar rɔɔdɛ raar. Ɛ kɔn diaal wä rɛy pal i̱ kɛ ɣöö jɛn banɛ te rɛy pal ɛ gua̱a̱thni diaal kɔn kɔn thi̱n nɛy diaal kɔn ci wä pal ɣɔl jiök yɛn diaal la pi Sunday Kuoth malä yɛ bo̱o̱th ciëëni. Kä nɛy diaal kɔn ci pal ɣöö run ɛ Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal bä rɔɔdɛ gaar raar ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi te nuɔ̱t dɔ̱ ti bi te guiy. Mɔ bi rɛ nyɔk kɛ bä raar ɔ cuarɛ jɛ pär wee ɣöö wur mi cɔal kɛ Peter Lamboth jɛn gat kɛl ɛnan ɛn. Lar jɛ bɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col jɛn bɛ kɛ gɔ̱a̱ny. Nɛy tëë diaal tëë kɔn cä kɛ nööŋ kä Nathɛr jɛn pua̱nykiɛn nööŋä kɛ niɛɛr ɛ wec kä Juba South Sudan ce̱tkɛ mɛ ca lar yio̱k kɛ pa̱k yio̱n ti kɔn la wa yio̱w. Wa kä ca nyɛ kɛn kä ba kä wa dɛn ɛ kɛn kɛ fil. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn ɛn ɛn yɛn ɛ la ɣöö cɛ kɛ ruet kɛ yio̱w cäni. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛ wurä mi cɔal kɛ Peter Lamboth gua̱n ɛn wek jɛ thi̱n yɛn gaat Nathɛr diaal tin kɔn ɛ ciötkiɛn mɛn cɔr rɛy wec. Ciekɛ wur mi cɔal kɛ, wur nan ɛ cɔal kɛ kuäär in diɔ̱ɔ̱k yɛn number 3. Sorry, ci cɔt ɛ pa̱r wec. So jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ ku ya tekɛ ŋäc thi̱n ɛ Lamboth kɛnɛ Garman ɛ Bol Mel kɛ wi̱c mi ciek kɛ ŋɛt kɔlɔŋä. I'm so sorry ti diaal ti kɛn kɔn ɛ ba lar yɛ yɛn ɛ tin kɔn ɛ cɔal ɛ Nuääri gua̱a̱th ɛmɛ mäni yɛn Jinubiɛn bä rɔɔdä ga̱raat ba lɛ jiɛk kɛ thaak ni kɔn ti gööl ti wek ɛ ben tɔ.